Aarimut Riikumullu tamarmik ersinngitsumik innarluutillit anaanaavunga. Erneqarpugut qulingiluanik ukiulik, infantile autismeqarpoq, udviklingshæmmiuvoq taavalu epilepsiartuulluni. Meeqqavat ersinngitsumik innarluuteqarput. Ernerput angajulleq infantile autisteqarpoq. Ersinngitsumik innarluuteqarneq tassaavoq qaratsami timimi allaanerulaassuseq. Paasineqaruni eqqissilluni inooqataalissagami. Ersinngitsumik innarluuteqartuugaanni inuppassuit nalusinnaasarpaat aammalumi ilaatigut inuttaata nalusinnaasarlugu. Oqartoqartarpoq inuit 20-ugaangata ataaseq ersinngitsumik innarluuteqartartoq. Taanna malikkaanni nunatsinni 2800 missaanniittut atorsinnaavaat. Ukunani aallakaatitassiani pingasunik immikkoortulinni meeqqanut ersinngitsumik innarluutilinnut angajoqqaajusut misigisarsimasaanik oqaluttuartitassavagut. Tarnip pissusaanillu ilisimasalik nassuiaatitassallutigu. Siullermilli imatut aallakaatitassiortuarnissaanik isumassarsimasoq tusarfigeqqaalaariartigu. Meeqqat imaluunniit inersimasut autismeqartut ADHD-rtullu paatsoorneqarajukkamik, ersinnginnamik innarluutaat, soorlu assersuutigalugu inuk nioqanngitsoq pisutsinniarsinnaanngilarput, taava autismeqartoq imaluunniit ADHD-rtoq tassani qanoq oqartarnerput nalinginnartoq inooqqusinnaannginnatsigu. Paasineqarluni taavalu ataqqineqarluni imaattornissaa, inuunissaa pingaartillugu tassami. Paasineqaruni eqqissilluni inooqataalissagami. Taamatut isumaqarlunga taanna kisimiinngilanga aallartinniarsimavara. Eqqarsaatigalugu soorlu avinngarusimasumi nakorsiariaannaanneq ajorput. Oqaloqatissaqarneq ajorput, angajoqqaaqatissaqanngillat, immaqa inukitsunnguamik. Taakku eqqarsaatigalugit filmiarannguamik sanasinnaanermut eqqarsalersimavugut. Psykologi ilinniarnikuuarput, tarnip pissusai assigiinngitsut suliffeqarfimmi inuup iluanni eqqarsartaasaat timai misissorlugu, paasiniaaffigalugu. Taava assigiinngitsorujussuarnik sulisinnaapput. Ilai rapportiliortartuupput, misissuillutik inuk qanoq ittuussusaa rapportiliorfigalugu, misissuiffigalugu. Ilai oqaloqateqartartuupput. Ilai allatigut suliffeqarfik qanoq ingerlalluarnerusinnaanera pillugu imaat misissuisarput, taavalu suleqatigiit qanoq ingerlalluarnerusinnaanerat akornanni misissuisarlutik taavalu siunnersuisartuullutik. Kisianni nalunngisarput annerpaaq tassaavoq oqaloqatiginnittartut inunnik. Ja. Tassa uani sammisassarput ersinngitsumik innarluuteqarneq. Taanna sunaava? Ja. Ersinngitsumik innarluuteqarneq tassaavoq qaratsami timimi allaanerulaassuseq. Kisianni uanga taamanna oqarusunneq ajorpunga pissutigalugu innarluutinngortarpoq aatsaat inuiaqatigiinni inissisimaneq ila systemerput kipparittorujussuuvoq. Issiasariaqarputit arfinilinniit tallimanillu ukioqarlutit qassinik ukioqarnissap tungaanut atuarlutit ullormut qassit tiimi. Taavalu atuarnerit piareerukku aamma sulisussaavutit aamma arfineq-pingasuninngaanniit sisamat tungaanut aamma fastimik ila uninngaqqissaappajaarlutit, issiallutit. Tamakkua ila nutaajupput aatsaat periutsit. Taamaannallu periusaqarneq atuartitaaneq issiasariaqarneq allat piumasaanik malinnaaqqissaartariaqarneq. Aatsaat tassunga nappulagaanni taakkua ersinngitsumik innarluutit ersertartut. Tassa taakkuusarput allaninngaanniit allatut periuseqartaraluarlutik, allatut imaat malinnaariaaseqaraluarlutik massakkut systemitsinnut tulluutinnginnamik tassunga systemimi handicappiusut. Louise Christiansenimik ateqarpunga. Aarimut Riikumullu tamarmik ersinngitsumik innarluutillit anaanaavunga. Uanga Bruno Christiansenimik ateqarpunga, taamatut meeqqavat ersinngitsumik innarluuteqarput. Meeraannguusorli, ukiukitsoq suli meeqqerivimmiittoq. Aallaamasupilerujussuusarami taavalu timimigut inugaqarani, eqqarsartaatsimigut inugaqarani, sunaluunniit takugaangamiuk, eqqarsartaatsinik atorlugu piviusunngortinniarsarisaramiuk. Anguniagaqaannavittarami. Taava kisianni aamma taamaakkaluartoq, piffinni aalajangersimasuni sanngiiffeqarluni. Soorlu assersuutigiinnaravillugu massakkoqqissaaq cykkilerneq ilikkarusukkuniuk, ilikkarneq ajuleruniuk kamalissaaq. Eqqarsartaatsiminik imatut inissinniarsarisaramiuk. Takusinnaavaa inuit allat cykkilertartut, sooruna uannut taama ajornartigisoq. Ingerlaannaq ilikkarusukkaluarlugu, ilikkarneq ajuleraangamiuk imminut naviilerluni aallartittarami. Taava kamannguuttarluni. Mikinerminiilli tamakkua assigiinngitsut ersiutit, taavalu aallaamasarneq annertuumik pigisarmagu, soorlu assersuutigiinnarlugu inuit qanoq qisuariassanersut, paaserusuinnarlugu iliuuseqarsinnaasarpoq. Nikuuvoq. Taava tamakkua uagutsinnut tuttarnikuugamik, angajoqqaanerluttutut isigineqartarluta, qaammatit tamaviisa meeqqerivimmi aggersarneqartarnikuuvugut oqaloqatigineqarluta meerarsi qaammatip ingerlanerani imatut iliuuseqarnikuuvoq. Taava imatut inissisimatinneqartarluta angerlarsimaffimmi eqqunngitsumik perorsaratsigu meeqqerivimmi kingunerisaraat. Uanga Arnannguaq Rosing Olsenimik ateqarpunga. 39-nik ukioqarpunga. Erneqarpugut qulingiluanik ukiulik. Infantile autismeqarpoq. Udviklingshæmmiuvoq taavalu epilepsiartuulluni. Ataatsimik ukioqarluni noqartalernikuuvoq. Taava taassuma noqartalernissami tungaanut ineriartuutai qanoq oqassaanga. Ilaatigut nalimmattarlutik pigamik, aamma mikinermik. Oqaaseqanngiffiullu nalaaniilluni. Taamaattumik nalinginnaasut iluani pajaartutut immaqa misinnaqqaarluni. Kisianni uanga nammineerlunga talerpimmini ajornartorsiuteqarpasinnera apeqqusilaartaqattaarnikuuara nuunuaraasoq. Taava soorlu meeqqerisunut apeqqutigisarlugu talerpissorniarnera ippigilaarlugu anaanatut. Taava nuannerpasittunik qalipaatigissunik tiguniagassaanik soqutiginarsinnaasoq soorlu tamakkua pigaluarlugu kisianni misigisimanarluni ila soorlu eqartoq talerpia eqarnerusutut misinnarluni taavalu saamissornerugaluttuinnartutut illuni. Taava ataatsimik ukioqarluni noqartarluni aallartikkami. Taava tassa sivisuumik nakorsaasersorneqaraluarluni iluatsiffeqanngivikkami, qanoruna. Noqartarnerata aamma qalleramiuk allat maluginiagassat qanoq taamatut oqarusuppunga. Taava suna tamarmi aallaqqaataanertutut ittarluni noqaqattaarsimagaangami pisinnaasareerigaluani katattarlugit, oqaaseqarniarneraluarriitsuararsuulluni oqaaseqanngivittuulluni taava aatsaat sisamaliisussaq tassa ukiut pingasut nakorsaasersoraluarlugu taamatut aallarteqqittuaannarluni. noqaqqittuaannarluni, noqarunnaarneq ajulertarluni, Nuummukaatitittarluni, timmisartoqarami aatittarluta. Naggataatigut ilungersunartorujussuugami angajoqqaajulluni takusinnaallugu ajortoqarsimammat aatsaat taamaattoq. Taava tassa sisamanik ukioqalilerluni aalajangerneqarpoq kiisami Saanami sapilerpaat, paasineq ajulerpaat, qarasaajuna scannertinnikuugami pingasoriarluni. Taava tassani ajoquteqartinneqassanani. Taava Danmarkiliarpugut ulloq taanna inuuissiortoq sisamaliisoq. Taava tassani hjernescannerteqqippoq. Taavalu taassuma inernerata takutillugu inunngutsiminik hjerneskadeqqasimasoq saamiata tungaani marlunnik. Taava soorunami tupannaqqaarpoq angajoqqaajulluni. Kisianni aappaatigut kingorna eqqissiallannarluni imatut misiginarluni soorunami peqquteqarami taamaassimavoq. Assortorneqartarnikuulluni meeraq peqqissut taamaassinnaanngitsutut angajoqqaajulluni misiginarami soorunami. Taava tassa eqqortunik nakorsaatissaannik misilittaavigineqarpoq noqartarneranut tunngatillugu. Taava taakku inissimmata aatsaat assigiinngitsut ersiuterpassuit maluginiagassat takkussuupput noqartarnerminik akornusersorneqarunnaarami inooqataanera aamma equngasoqartoq erseqqaarissilluni. Ila una noqartartuunera initunikuugami taannalu aallaaviulluni aamma støtteqarnikuulluni meeqqerivimmi mikisuullunili. Oqaaseqannginnami ikiugassaalluni talerperliortarluni. Taava aatsaat tassa tallimat missaanni ukioqarluni nakorsaatit eqqortupileramigit siuariartorsinnaalerlunilu aatsaat erseqqaarissivoq aamma allaassuteqarnera noqartartuunermi saniatigut. Uanga Lone Levesen Petersenimik ateqarpunga, Napasormiuuvunga. Ilinniartitsisuuvunga maani Maniitsumi. Ueqarpunga Uummannarmiumik pingasunillu erneqarluta. Ernerput angajulleq infantile autisteqarpoq. Ilisarnaatigivaa attueqarniarnerminut ajornartorsiuteqartuugami. Taavalu inuppassuit akornanniinniarnermini ajornartorsiuteqartuulluni. Taava tamakku naniileraangami iluarnerpaasarput inuttaanut anigutta immaqaluunniit inuttaa angerlartikkutsigu. Soorlu kaffisoriartorneq eqqarsaatigalugit. Mikisunnguusoq siullermik immaqa marluk pingasut missaanni ukioqartoq pasitsaattaleriartorparput. Oqalunniarnera kingusikkami taavalu paasitinniarnera aamma kingusittarluni. Sutigut tamatigut aamma kingusikkami. Kutalluni, taggerlulluni, atisiniarneri. Taava nukaqarami, qaammatit 22-innaat nikingaami nukkanilu. Taava nukaa sutigut tamatigut soorlu siuarsimanerusarluni angajoqqaamininngaanniit. Meeqqerivimmut siullermik paasiniartarnikuugaluarpara arlaannik pasitsaassaqarnersut, kisianni meeqqerivimmi ajunngittuaannartoq. Angerlaraangami tamatigut takutitsisarpoq assigiinngitsunik, qisuariarujussuartarpoq, kamalluni, qialluni, annersittaalluni. Imaluunniit paatsiveerusimaartarluni. Siullermik meeqqerivimmi tassa meeqqerivimmiinneri ukiut siulliit marluk pingasut tassa paasiniaallattaartarpunga uanga arlaannik pasitsannartumik suut tassami peqarnersut. Kisianni meeqqerivimmi tamatigut ajunngittuaannarami. Aatsaat atualernermininngaanniit ersiutit aallartikkiartulerput soorlu meeqqeriveqarfimminngaanniit atuarfimmut ikaarsaarami. Tassani ersiutai aallartipput. Tiguartissinnaanera, sunut tamanut tiguartiasoq, nipinnguit tamaasa tigooqqartarai, suliaqarsinnaanera killeqartoq. Aatsaat tassani pasitsannerit illugiissumik angerlarsimaffimmi taavalu atuarfigisaani aatsaat aallartikkiartulerput. Makku meeqqat autismeqartut tusartalerakkit Eqqumigisorujussuunikuuakka. Taamatut innarluutillit kisianni imaattoq inersimasunngoriartorninni saqqummeraluttuinnarsimavoq paasissutissat taakku takusaleriarakkit. Pissivilersuutikka ilisariartuaarusaartarlugit. Taavalu meeraaninnut uteraangama kateriffinni ilaasinnaananngilanga. Inuit amerlasuut akornanniissinnaanngilanga. Anupineq. Pisussaaffisutut isiginngilara taanna inuppassuit akornanniinnissara. Eqqumigisarpaat kisianni uanga automatimik taamatut oqanngikkaluarlunga tunuarsimaartorujussuusarpunga. Kuisittut toqusut naalagiarfigisinnaarpiarneq ajorpakka misissutilerisinnaannginnama. Imatut oqaannarsinnaannginnama taamaassinnaanngilaq. Ila nassuiaasinnaanngilaq aatsaat. Nuliannut allakkuma imatut imaappoq ima misigisimavunga oqalussinnaannginnama. Aatsaat paasisarpara. Tamakkorpassuusarput oqarsinnaannginneq toqqaannartumik. Nuliara naapeqqaarluta assortuut ukiukkaangatta iluamik nassuiaasinnaanagulu allaffigisarnikuuara atorpullu. Tassa autismi ilagigamiuk inunnut allanut ungasinneq iluamik attaveqarsinnaannginneq. Kisianni misigissutit atornerit allat oqaloqatigisinnaavara taamatut taava aatsaat paasisinnaavara. Inuit allat taamaalisinnaavakkit soorlu massakkut imaalikkut akiinnartarput. Facebookikkut akiorsinnaavakka kisianni isaatigut toqqarlugit isigalugit annernartorujussuusarami oqalunniarnissai piareeruma aatsaat oqaluffigisinnaasarpakka. Taavalu nuliama nassuiaasiniarpanga arlaanni pulaffigisinnaanngikkukku uatsilaartarpunga. Aatsaat piareeruma. Tassunga piareeruma aatsaat pulaffigisinnaagukku aatsaat soorlu illutaarniarpugut taamatut naleqartigisut kisitsisarpassuit imaattorniarukkit allaqqaalaariakkit aaqqissilluarnissuup. Taamaattuarpassuusarput. ADHD pillugu maanna oqaluttuutilaassavassi. ADHD tuluttut isumaqarpoq Attention Deficit Hyperactive Disorder. Kalaallisuunngorlugu malinnaaniarnermik akornuteqaatigaluni aallaamaneq. Periasaartarnermillu ileqqoqarneq. Nalunngiliuk kikkulluunniit ADHD-ersinnaammata aamma inersimasut meeqqat 20-ugaangata ataaseq ADHD-mik innarluuteqarsinnaasoq misissuinerit takutissimavaat. Imaappoq klassimi ataatsimi atuartoq ataaseq. Ilaquttappit arlaat aamma ADHD-ersinnaavoq? Soorlu ADHD-qarpoq, autismeqarpoq, taakkua nalunnginneruakka. Taakkua soorlu ADHD-qarluni oqartarput opmærksomhedsforstyrrelse. Malinnaaniarnikkut ajornartorsiutilik. Kisianni malinnaaniarnikkut ajornartorsiuteqanngilaq. Takugaangakku nuannarisaanik sammisaqartoq itissilerujorujorujorujussuarlugu piffissaq tamaat atorlugu iserfigisinnaavaa. Taannalu paasissutissaq paaserusutani sammerujussuarlugu pikkoriffigersuarsualerlugu. Timersortartugut tassuuna timersornermi pikkorittorujussuanngorluni. Imaluunniit soorlu aamma aserorterlu autismeqartut ilaisa interesseqartarput soorlu nuannarisaqartarput, arlaat imaat aalajangersimaqqinnaartoq ilaannikkut. Taamaattoqartillugu pikkoriffigersuarsualersinnaasarpaat taanna. Taavalu sinneri makkua soqutiginngisatik, soqutiginngikkaangamikkit soqutiginngivivissinnaasarlugit. Taamaammat torraqutigigamiuk taamannak selektiv opmærksomhedeqarluni soorlu malinnaaniarnikkut ima nuannarisatit naapertornerusinnaasaraat taava pikkoriffiit pikkorissualertarlutik. Taava susassaaleqiasuusinnaagamik soorlu ADHD-rtut. Taama taanna nuannarersoriarlugu taava allamut nooriasaassooq. Taava una aamma nuannarersoriarlugu. Taava taakku pikkoriffiit aamma ila arlalinngorsinnaapput. Kisianni soorlu matematikki soqutiginngikkaanni matematik nalorsuarneqarsinnaavoq. Kalaallisuut imaluunniit arlaat pikkoriffiginngikkaanni soqutiginngikkaanni nalorsuarneqarsinnaalluni. Allaaqutigivaalu, suliarilaaginnassavaat, ilinnakkerilaaginnassavaat. Soorlu taannartaa unamminartorujussuussinnaagami. Pissutigalugu imaattoq. Timikkut aaqqissuussaanerat immaqa ADHD eqqarsaatiginerullugu dopamin adrenalinilu allatukanneq timimi inissisimagamik. Taakku suuppat dopamin? Ja. Imaat, sananeqaatitsinni inuit tamarmik dopamineqarput adrenalineqartarlutillu. Dopamini tassaavoq belønningssystem soorlu ilorrisimaarutta, nuannisarutta, nuannaarutta, arlaannik suliamik piarineqarsimagutta, belønning imaattoq. Immitsinnut ilorrisimaarnartumik qarattakkut tunineqassaagut. Taava adrenalinertarpugut imaat uumaniassutaavoq taanna adrenalini aallaamatitsiartoq. Taavalu soorlu nanorsuarminngaanniit takkuttoqarpat adrenalinerujussuassuup tamatta taavalu uumaniarluta aallartilluta. Taava ADHD-qartut dopamin adrenalinilu ingerlariusiat allaaneruinnarpoq ADHD-qanngitsuninngaanniit. Soorlu takorloorukku aana imeq ima ADHD, dopamin adrenalinilu. Nuannaajallakkaangamik dopamininnarui nuannaajummerujussuarlugu. Taamaammat ilaannikkut soorlu takuinnarlugillu soorlu nuannaajummi piloorsinnaasartut. Taava arlaannik tupakkaangamik assersuutigalugu adrenalininnarujussuarlugu taava tuparujussuarsinnaasarlutik. Imaluunniit arlaannik susoqaraangat soorlu qisuariarujussuarsinnaasarlutik. Taava nervesystemiat timaat imaat malussajanerujussuusarput assigiinngitsunik soorluluunniit imaattui antenni angalaartut. Imaattorsinnaanngitsut qanoruna. Matuinnarneqarsinnaanngitsut. Ingammik soorlu autismeqaraanni. Autismeqartut soorlu makkua iluaakkaangata, iluaangerussaarsinnaasarpaat aamma sensory issues taama taasarpaat. Imaat allaat ilaannikkut nerisassat qamani iluaakkaangata, nererusunnagit tipi sakkortugerujussuarlugu soorlu malussarissorujussuit. Taamaammat ilaannikkut taanna imaattoq dopamin adrenalinut assigiinngissutaat peqqutaalluni allatut nunarsuarmeeriaaseqartarput. Taavalu ajortuunngikkaluarpoq kisianni systemi taama kipparissimut tigitillugu tassa handicapimik taaneqartarpoq. Immikkoortup tulliani angajoqqaat tarnip pissusaanillu ilisimasallit ilaatigut oqaluttuariumaarpaat ADHD-rtuuteqarluni autismertuuteqarluniluunniit misigisassaasinnaasut.